Люблю яго царкву. Бо там сустрэўся я з Хрыстом, пачаў служыць Яму. Бо там сустрэўся я з Хрыстом, пачаў служыць Яму. Люблю, бо Збаўца мой крывёй купіў яе, праз свет вядзе сваёй рукой і сілу ёй дае. Праз свет вядзе сваёй рукой і сілу ёй дае. Аб ёй малюся я, і плачу я аб ёй. Працую, раблю ўсё, што я, пакуль гніла душой. Працую, раблю ўсё, што я, пакуль гніла душой. За ўсё мне тут мілей, яе нябёсны шлях. Малітвы спеў яе дзяцей і перад Богам страх. Малітвы спеў яе дзяцей і перад Богам страх. Хачу царкве служыць, хачу з царквой расці. Змаганні, цяжкасці вялі да слаўнай мэты ісці. Змаганні, цяжкасці вялі да слаўнай мэты ісці. Я веру, Гасподзь дасць сваёй царкве жывой вянок нятленны, славу, чэсць і радасць і спакой. Вянок нятленны, славу, чэсць і радасць і спакой. Ну, яшчэ адну малітву разам спяваем. Дай нам, Божа, добры час, як усюды, так і ў нас. Ды нагоду не адну весяліць усю радню. І пра бульбу там, каб яна расла, бульба нарасла, в этом годе добрая. Дзякую. Якраз мы хочам праспяваць яе там, на дажынках, якраз пра ўраджай. Всё, зараз. Знайшлі, ёсць у вас яна? Есть. Там в этом ёсць яна. 601. Вот 601? ёсць, дай нам Божа. 601. У зборніку. Зборнік это ёсць, а в гэтых. Так што дажынкі — гэта біблейскае свята. І ў нас па-іншаму называецца. Так? Дай нам, Божа, добры час, як усюды, так і ў нас. Ды нагоду не адну весяліць усю радню. Ай ды ну, весяліць усю радню. Ай ды ну, весяліць усю радню. Бо ўсюды нас адна, песня ўсюды ў нас адна. Хрыстос ва ўсім адна, кожны з Богам нам свая. Ай так, кожны з Богам нам свая. Ай так, кожны з Богам нам свая. Ой, ж. Дай нам, Божа, добры год, А шчаслівы увесь народ. Хай уродзіць бульба нам усюды, усюды, не сямка, не сямка, не сямка. Хай уродзіць бульба нам, не сямка, не сямка. Хай уродзіць бульба нам, песня ўсюды нас адна, і малітва ў нас адна, і Хрыстос усім адна, кожны з Богам нам свая. Ай да, ай да, кожны з Богам нам свая. Ай да, ай да, кожны з Богам нам свая. Ай да, кожны з Богам нам свая. Ай да, кожны з Богам нам свая.